Toige logoiwek choton ko kakokon kurset Speaker nebo bunge nebo boror Moses Wetangula koityi membaekab kot neking'oten ng'atutik koker kole kaistoege bolotet nebo bilit nebo rabisiek nebo kenyitab 2024, kenyitab 2025 en nemwoe kole noton komotindoi kelchin agetugul ak manyolu kong'alalen en tuyosiek chebo bolotet. Kong'ololi Wetangula en komosta nebo Cherang'a en county nebo Trans Nzoia en igorta noton nekakityokto chepkondok choton chebo toretet koityi kipsomaninik koboisien kasaratan kokon kurset koityi kandoik chebo cherongo nebo emoni koker kole kaistoege bolotet nebo terchinet akobois en kibagenge ko oret agenge nebo konyorchigei meng'ikab cherongo nebo emoni boisionik chebo bandap tai. Tuache siasa ya pesa nane. Mimi kiwango chenye nimefika, sina time, sina nafasi ya kutukanana na watu. Mimi siwezi kutusi hata kijana, hao vijana wananitusi usiku na mchana. Hamutasikia Weta akiwatusi au akiwajibu. I believe in the sound of silence. And the sound of silence is louder than words that are spoken. Chitab Kalenjin ako yon kokakituch.